Ndidzakulangani, ndipo molingana ndi ntchito zanu ndidzakuweruzani. Uhuwalakatayeketayikiyela. Mukuona kumwamba mene kuwala, mukuona kumwamba dzuwa mene liwalira, mwaona mene kulili kunja. Ndimawalitsa ndine, kulibenso wina wowalitsa, pakuti ngati kunalibeyo ine, chilichonse kudakhalanso kulibe. Koma pakuti chinthu chonse mukuchionacho, ndine Yehova wolenga zonse, ndine Yehova wopanga zonse, Yehova wodziwa kulenga dzuwa, wolenga mvula, wolenga mwezi, wolenga munthu, kena kalikonse kamene kakupezeka mu dzikomo ndi ntchito ya manja anga. Ndikufunsani inu, kodi inu muli wonga ine, kapena ine ndili wonga inu? Oh Yehova, taonani, pakuti diso langa lakupenyani, ndikuonani zonse zimene inu muchita. Koma ndikuwuzani kuti ine ndili pano kukhala pa mpando wanga wakuchifumu, pakuti mapazi anga adapondera dziko lonse lapansi lokhalamo anthu. Ndipo ndikuwuzani kuti sungani chikhalidwe chimene ndikufotokozerani, werengani mawu anu m'buku lanu lopatulika, ndipo muchite chimenecho. Koma ndidzadana ndi onse akuchita kusaweruzika, pakuti iwo adasankha monga atate wawo adachitanso kusaweruzika. Koma ngati mumva zimene ine ndikuwuzani, dziwani kuti posachedwetsa mudzaona kuwala kumene kuli nkudza mu mtambo, pamene ndidzatuma mwana wanga Yesu kudzakutengani inu nonse ku dziko lapansi. Pakuti mphenzi zidzagwedeza dziko lonse lapansi, ndipo chivomerezi chidzavuta dziko lonse lapansi, ndipo anthu onse adzaseka mwina kuthawa kumene, koma palibe munthu amene adzathawa ufumu wanga, pakuti ine ndidzakhala pena paliponse pamene pali inu. Ine ndine Yehova Mulungu wakulenga dziko lapansi, amene ndalenga zonse pa dziko lapansi. Pakuti mphamvu yanga ndi yayikulu, ndidakwanitsa bwanji kulenga nyanja ndi zonse zili mmenemo? Chingandivuta ndi chiyani dziko lonse lapansi? Pakuti taonani, pakuti ndikukhetserani msozi ku dziko lonse lapansi molingana ndi mmene dziko latayikira. Koma ndikuwuzani, pakuti mabuku adzatsegulidwa mu ufumu wa Mulungu molingana ndi ntchito imene munthu anagwira pa dziko lapansi, ndipo adzalandira monga yomweyo. Koma ndidzakutsutsani molingana ndi malemba anga, pakuti mwana wanga Yesu adzakhala malo akukuweruzira milandu. Pakuti uwu ndi uthenga umene ndiyankhula nanu. Ndi odala amene amva chimene Mzimu Woyera unena. Pakuti akuluakulu anu adalakalaka kumva zimene zili kuchitikazi, koma ndikuwuzani kuti sanazione konse ayi. Koma onani, pakuti njira yobwera kwa ine ndi yaying'ono ndipo ndi yopapatiza, ndipo simungathe kudutsa mu njirayi chifukwa cha uchimo wanu umene muli nawo. Koma ngati mudzalapa, njirayi mudzadutsa. Kodi mwabatizidwa kulandira Yesu kukhala Mpulumutsi wa moyo wanu? Pakuti ine ndili nanu limodzi malo ano, koma tsiku lina ndidzakuchokerani pakati panu, ndipo simudzandionanso. Koma kudzabwera mwana wanga tsono kudzakutengani inu ku dziko lapansi kumene inu muli kuno. Pakuti tsiku ili lidzakhala tsiku lowawa kwambiri. Anthu onse amene adagona m'manda mwa Ambuye adzauka monga mwa Ambuye. Ndipo anthu onse amene anaphedwa, amene anadyedwa ndi zirombo, mizimu yawo yonse idzabweranso, idzaukanso mu tsiku limeneli. Pakuti uwu ndi msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi, kumene inu mudzatengedwa kuti mukayesedwe molingana ndi ntchito zanu zimene inu munachita. Kodi mayina anu alembedwa m'buku la anthu amoyo? Pamene inu mudzamva chipulumutso chili nkudza motere, koma ndiyankhula nanu chonchi, kuti onse amene achita kusaweruzika adzathera ku jahena, kumene kuli kulira ndi kukuta mano. Pakuti malo awa ndi malo oyipa, kumene simudzakwanitsa inu kulapa ngakhale ndi ana anu. Ine ndine Yehova. Ambuye, pepani, mutikhululukire uchimo wathu wonse umene tili nawo, pakuti ku dziko lapansi tikuoneka ngati ndife anthu opemphera, koma mphamvu yathu, mphamvu yanu titayikana kalekale. Tikukupemphani Ambuye, mutikhululukire ifeyo dziko lonse lapansi. Tachimwa pamaso panu, taperewera pamaso panu Yehova. Ndikupepesa kuti pepani. Mutikhululukire mu zonse, pakuti ndachita kusaweruzika, komanso dziko lapansi lachita kusaweruzika. Takhumudwitsa inu, takulakwirani mu zochuluka. Sitinafune kutsata ndondomeko zanu zimene inuyo muzifuna konse. Tikhululukireni Yehova, tichitireni chifundo. Tipempha mwana wanu Yesu kuti atikhululukire. Tikupepesa, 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 tikupepesa. Tiyankhuleni. Sindikudziwa kuti ndinu ndani pamenepo, sindikuonapo bwinobwino. Koma ngati zili choncho, ndipo ndiye ndizoopsa kwa basi. Ndi zoonadi kuti munthu amene ali wochimwa, wina aliyense amene ali wochimwa, wina aliyense amene ali adzakhale wochimwa napezedwa mulandu, ngakhale utakhala kuti ndi umodzi, koma adzatengedwa kuponyedwa ku jahena, kuponyedwa ku moto. Tathokoza chifukwa cha uthenga wabwino umene inuyo mwatibweretsera, a Mikaeli. Timadziwa ntchito zanu, kuti inu ndinu Mulungu amene adakutumani kuti mudzitiyang'anira komanso mudzititetezera. Inu ndi mngelo woopsa komanso mngelo amene simusewera ndi chinthu choipa. Mumakondwera ndi chabwino imene Yehova afuna komanso Yesu afuna. Ndi chifukwa chake tsono mwatumidwa kuti mudzatichenjeze kunena kuti wina aliyense wochita kusaweruzika, wa uchimo motere, adzakokedwa ndipo adzaponyedwa, naponyedwa ku jahena kumene kuli kulira ndi kukuta mano. Ulemu upite kwa inu. Tiyamike ndi kuthokoza chifukwa anthu ambiri pa dziko lapansi amasowa kuti akhoza kuchenjezedwa motani, koma inu pamene mumatikonda, inde, chikondi chanu chikuoneka mkatikati mwa kuchenjeza. Mwatichenjeza mochuluka, Yehova watichenjeza mochuluka, Ambuye Yesu atichenjeza mochuluka. Ife kusamva ndi kwathu, koma tili pano kuti mutikhululukire, Ambuye atikhululukire, Ambuye Yesu atikhululukire uchimo wathu umene tili nawo, pakuti dziko lapansi ladzala ndi uchimo. Inu Mulungu, musasankhe kukhala chete. Tikhululukireni pa uchimo wathu umene ife tili nawo. Tathokoza, zikomo, zikomo. Bye bye. Oh, pepani Yehova, pepani Mulungu wathu Yesu, tikupepesa. Ngakhale mulu wachisoni ndikuwerama motere, Mulungu wathu Yesu, ngakhale mulu wachisoni ndikuwerama motere, takuchititsani manyazi ndipo takumvetsani kuwawa, takuchimwirani mochuluka. Sitinasamale imfa yanu. Ndipake kudandaula Yesu, ndipake kukhumudwa Yesu, ndipake kuwerama Yesu, ndipake kulitirira dziko lapansi Yesu. Ah, mutikhululukire Yesu, mutichitire chifundo Yesu. Pepani Yesu, talakwa ife Yesu, takhumudwitsa inu Yesu, takuchimwirani Yesu mochuluka, tapambuka pamaso panu Yesu. Tikuchita ntchito zosayenera kuno ku dziko lapansi, tikupembedza zosayenera ku dziko lapansi, kukusiyani inu wopatulika, kusiya Yehova olengayo, kukusiyani, kukutayani, kusadziwa, kusochera. Ambuye, mutikhululukire uchimo wathu, tikhululukireni, pakuti sitikudziwa chimene tikuchita. Ah, pepani Yesu, pepani Yesu, pepani Yesu, pepani Yesu, Yesu pepani, pepani. Kupepesa ine, kupepesa ine, kukupepesani kuti pepani, pepani Yesu. Ah, pepani, musakhumudwe choncho. Pepani mfumu, pepani olenga, pepani, pepani inu, pepani, pepani, mutikhululukire uchimo wathu, mutikhululukire, mutikhululukire uchimo wathu. Pepani, tilibe kwina kolowera koposa kwa inuyo. Inuyo tilidoka, ulibenso kwina patingapite. Ndi chifukwa chani anthu amachita izi? Ndi chifukwa chani anthu amachita izi? Akuchitiranji zimenezi anthu? Akuchitiranji anthu zimenezi? Naphiri, akuchitiranji anthu izi? Ndi chifukwa chake ndili okhumudwa motere. Sindimayenera ine kuti ndiziona izi. Ndimayenera ine ndiziona anthu ali oyera, ali opulumutsidwa, ali olapa, ali okhulupirira, asakuchita zimenezi. Achitiranji izi Naphiri? Pepani Yesu, pepani mfumu, pepani, pepani, mutichitire chifundo. Tapepesa ife. Ndi zoonadi, moyo umenewu udali pa mkazi wa Loti. Mkazi wa Loti adalonjezedwa ndi mwamuna wake Loti. Adamuuza mkazi wake, mkazi wanga, Yehova wandiuza ine kuti tituluka mu dziko lino, muli uchimo ochuluka, muli uchimo ochuluka, muli ziwanda muno. Tiye tituluke tipite ku dziko lina, chifukwa Yehova adafuna aliwononge dzikoli. Mkazi adati, tipite kuti amunanga? Tisachoke. Taonani zimene tili nazozi, zochuluka, chumachi tisiyani ndani? Tingachite bwanji kuti tisiye zimenezi? Tisasiye, tisasiye, tisasiye. Ndati mkazi adankakamiza, tiye tituluke. Mkazi amachoka mokakamizika. Atafika poyandikira kuti dziko lakulituluka, mkazi uja adasala adayang'ana pambuyo, ndipo pomwepo anasanduka chulu. Kusakhulupirira, anasanduka chulu, anasanduka chulu. Kodi inu mulipo pa dziko lapansi amene mudayima mu mawu anga muzimu nchoonadi kuchokera nthawi yonseyi kudzafikizana tsiku la lero? Leroli, lero mwagwa ndi anamondo ang'onoang'ono, mwayang'ana pambuyo. Kodi mwasanduka chulu monga ngati mkazi wa Lotiyu? Koma ngati mwasanduka chulu, dziwani kuti kuno kumwamba mudzaona mavuto, mudzalangidwa, mudzalangidwa kunoko, mudzaona zoopsa. Kulibe kumene mungathawire koposa kuno. Kuno mubwera nonse, kuyambira wang'ono mpaka na wamkulu, mubwera kuno. Zonse muzituta zimene inuyo mumazichita ku dziko lapansi, mudzabwera nazo pamaso panga, pa Atate wanga, ndipo mudzalangidwa koopsa, ndipo ndidzakupserani mtima koopsa, chifukwa ndinu anthu osaweruzika. Ndidzakumbukira imfa yanga imene ndazunzikana nayo ija. Inutu mudzapwetekeka kuno. Munthu sadzalangidwa ngati asanauzidwe uchimo umene anachita ku dziko lapansi munthu amene adakali ndi moyo, koma adzayamba ofotokozeredwa kaye zimene iye adachita munthu amene adakali ndi moyo. Izi zidzachitika zimenezi. Ambuye, pepani, pepani, ndathokoza. Pepani ndithu potiuza izi. Pepani, pepani, pepani. Tulani mitolo yanu imene mwayisenza, tulani mitolo yanu yoyipa yakuchita kusaweruzika, ituleni mitolo yanu, pakuti mitolo iyi simungathe kudzapulumuka nayo. Koma onani, pakuti dzinja layandika. Ndidakuwuzani kuti mtengo osabereka chipatso sungathe kudzalowa mu ufumu wa Mulungu. Mtengo umene uli osabereka zipatso udzadulidwa ndi kuotchedwa. Chimodzimodzi munthu amene iye sanalepo uchimo wake, amene alibe zipatso, adzatengedwa ndi kuponyedwa ku jahena. Mtengo ukadzalidwa pa dziko lapansi umafunika kuti ubereke zipatso. Mtengo ndi munthu. Pamene iwe adaponyedwa pa dziko lapansi, unalengedwa nkusiyidwa pa dziko lapansi, adafuna Atate wako Yehova kuti ukhale ndi zipatso zabwino, koma iwe zipatsozo unalibe. Chotsatira chake nchakuti udzatengedwa ndi kuponyedwa ku moto, chifukwa iwe unali munthu wosapindulitsa. Chimodzimodzi mtengo, utaudzala, utaona kuti mtengowu umafunikira kuti ubereke zipatso koma sukubala, umaudula kuti muuphikire, uyake moto mtengowo. Chimodzimodzi munthu, mudzatengedwa ndi kuponyedwa ku jahena. Ine ndinali nanu limodzi lero, tsiku la lero la Sabata, ndipo nanu nali limodzi kufotokozerani zonse zimene zidali kuchitika malo ano. Ndi wodala amene wamva chimene Mzimu Woyera uyankhula, pakuti ine ndinali nanu limodzi. Ine ndine Yesu, komanso Yehova adalipo mpano, Mulungu wamkulukulu zedi, ngakhalenso ngelo Rafaeli. Kotero ichi tidali nanu limodzi kufuna kufotokozerani za kuno kumwamba. Kodi mwalapa molingana ndi mmene lili nthawi? Onani, pakuti nthawi yatha. Yesu, ine ndikubwera pompano kudzakutengani kuno ku dziko lapansi kuti mudzibwera kumene kuli ife kuno, pakuti malo tinakonza kale, onse anatha. Timakudikirirani inu. Bye bye bye. Ambuye wathu Yesu, mutichitire chifundo, mutikhululukire mphulupulu zathu, monga inu Mulungu wodziwa kukhululuka, pakuti ife tilibenso kumene tingathe kupita koposa kwa inu. Ulemu ndi matamando zikhale kwa inu. Tapemphera, ameni. Amen.